Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mamawa wabwino Amalawi anzanga, choyamba ndikupaseni moni abambo ndi amayi, anyamata ndi asungwana, kwina kulikonse kumene inu muli lero lolemba pa 6 Oktoba, siku limene pangolini wathu, mpulumusi wathu, adadi athu alowa mu ofesi kufuna kupanga za ife. Ndifuna ndimulemekeze Yehova wa makamu chifukwa anamvesera pemphero la ife Amalawi. Mulungu watiombola, watipulumutsa, watipasa miyangati momboli amene atisogolere paka na 2030. Poyamba penipeni, I just want to congratulate Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, and Dr. Jenny Asa, Vice President wa dziko lino la Malawi, pakutipulumusa ife. Enafe pofika lero mina titaphedwa kale, enafe pofika lero amena kanakhala ndi mwayi othawa dziko lino atathawa kale, ena pofika lero atata kumangidwa ndi nkhandwe zoyipa zija za Malawi Congress Party. Kunena zona MCP inatika pa listi ya anthu ophedwa, ena numnali pa listi ya anthu okafera kundende, ena numnali pa listi ya anthu ochunzidwa ngakhalenso kulandidwa china chilichonse chanu popanda kulakwa. But we thank God chifukwa by the end of it all, Mulungu watiombola, watipulumutsa, watipambanitsa. Choyambirira mundilole amayi ndi abambo ndimuyamike Mulungu amene imotero. Chachiwiri ndithokoze Mulungu chifukwa chakutitetezera pangolini wathu, adadi athu, Professor Arthur Peter Mutharika, President wopirira, President amene watukwanidwa kwambiri, President amene wakhala akuphedwa ndi pakamwa, President amene wakhala kudwalisidwa ndi pakamwa, President amene wakhala akumalemberedwa zigawenga kuti zimuzimise, zimuphe, President amene pa 5 years iyi wakumana ndi zinthu zopsa kwambiri. But we thank God chifukwa munyengo zonsezo Yehova anali naye President wathu. Ambuye Yesu mulemekezeke. Nofuna nithokoze mabishop onse ampingo wa chikatolika, Muslim, komanso zipembedzo zonse za zimene zili mdziko lino, chifukwa tonsefe tinakhala pansi kukwera phiri kusala kudya kupempherera pangolini wathu, adadi athu, mpulumutsi wathu, Professor Arthur Peter Mutharika kuti atiwombole mosogozedwa ndi chisomo komanso nzeru zakumwamba andizatheka. Mumve nonse anthu azipembedzo zosiyana-siyana, mabishop, maprofeti, anthu osiyana-siyana adzibusa, maintercessor. Ine ndikuti kumwamba kudyere nyama, ziko lidyere mtoliro. Nimafuna ntero lero ndabwera ndi uthenga ongolangidza. And message imene ndikuyika mu uthengawo ikupita straight kwa akuluakulu achipani chathu chokoma, chipani chimene chilamula boma, chipani chonunkhira cha Mighty Democratic Progressive Party DPP. Nimafuna ntero kuti uthengawo mukaupeza nkutheka ine sindikwanisa kutumiza kwa wina aliyense, koma mukaupeza uponyeni pa NGC, uponyeni kwa zikuluakulu achipani, kuyambira habu ya chipani, Secretary General Amkito, ma Vice President onse foro mdziko lino achipani, ma Governor, ma Directors onse, NGC inuyo chimozimozi,
pa group ya ma MP chimozimozi nimafuna nditero choyambirira tonsefe tigwire ntchito ngati Nyerere kuthandiza president wathu okondedwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndibwereze tonsefe tisatire masomphenya maplani ombola dziko lino amene ali mchitachita ndizoganiza za president wathu. Ndikuyankhula izi chifukwa chonena kuti kunjaku kunali anthu amene amatukwana Profesa Arthur Peter Mutharika, osati kutukwana pandale koma kupanga china chilichonse chotheka kuti APM asayime. Amalawi mukukumbukira tadusa mu age limit bill season imene anthu ena anafika kumapanga fund ma MP kwapasa ma million kuti apite ku parliament akabwerese lamulo lonena kuti APM asayime sopa zisamu. But God was with us. Ndichi menechi anthu ngati ameneje tikwaziwa. Andi kunali gulu lina la wanthu limenenso limathandizira kupanga fund chipani cha Malawi Congress Party kuti chithane ndi Profesa Arthur Peter Mutharika komanso DPP. Anthu ameneja tikwadziwa ngakhale bwana kwadziwa. Kunali timu ina ya wanthu imene imafuna kuba chipani cha DPP. Timu imeneje tikuidziwa ndipo tikuiona. Kunali anthu amene afika monyoza ziko lonse likumva awa ndi anena. Sindibisa ndipo sindikakhale chete. Adaliso Kabambi, munthu amene APM anamusankha nkumsanguta nkumsambitsa ndikumwika pa mpando nkumakongola chonchija, anafika poima ndikulalatira Profesa Arthur Peter Mutharika. Adaliso Kabambi pamodzi ndi magulu achinamuli anafika pa maudani achaonena kuti APM sadana ni munthu koma iwo amangodana naye personale zosadziwika paka na kumapasana zindalama kuti athane ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Achina Nankhumwa anali maplani oyipa amalawi tonse tikudziwa. Magulu achina Atupele Muluzi anafika ponyoza tate amene wakhala kuwapasa unduna kuwalemekeza kuwakonda paka nanafika pomtenga kukhala running wache nkumafika pomutukwana. Kunala china Uladi Musa kunala kulu ena amene anathawa chipani kupita ku MCP. Kunali anthu amene amatukwana APM mukabisira, anthu amene amapanga funding chakwera kuti athane kwathunthu ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ine ndakobwera ndi chenjezo kuchokera ku NGC kufika mu office ya Secretary General ndikufika ma offices a ma Vice President onse mzigawo zonse folo za dziko lino kunena kuti ngati muyerekeze libwerezeso ngati muyerekeze chifukwa choti kuti mmaziwana kumbali chifukwa kuti mwina kwina koso zolinga zanu zidali zimodzi zofuna kuthana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, zofuna kukhazika pansi Profesa Arthur Peter Mutharika. Nawo mukulandira anthu mukuwakonzera malo mukuwakonzera mabizinesi mukuwakonzera zintchito maudindo apitilire nkumadya bwino. Ife amene tili ndi mabalafe, ife amene tinakhapidwafe, amalawi achinyamata ngakhala chipana anazunzikawa azipitilira kumatukwanidwa ndi zisiru za chakati zimene zinavotera chakwera, zimene zakhala zikutukwa na APM, zimene zakhala zikulandira malawansi m'mamitingi ofuna kuthana ndi Profesa wathu. Ndimafuna ndiyankhule mosapsatira, sitivomera zimenezi. Achinyamata anzanga ku chipani cha DPP sitivomera kunena kuti achinyamata azilemekeza ndi kugwadira zigawenga zimene zimafuna kupha Profesa wathu. Sitivomera kuti ife tiyambe kugwadira mboma ili zisiru za wanthu zimene zimapanga funding age limit bill kuti APM asayime dziko lino. Sitivomera kulambira ndi kugwadira anthu amene amayenda namapanga upo ndi kumatukwana kotheratu Profesa Arthur Peter Mutharika. Lero lino akubwera, lero lino akumaka milele ndi akulu ena achipani kuna kuti ya inditengeni ena ayambakale ngakhale ku MCP kuti ndatuluka MCP ndalowa DPP. Yes, lowa ni pandale, you are not our enemies.
lowani ku DPP and let me invite you all kuti bwerani mulowe DPP. Koma kumbali ya maudindo siziteka, kumbali ya kukupasani ma contract kuti mukakhandizi ndalama muziza baya bechipani cha DPP siziteka kuti notione ngati achinakasakula ali ndi mpata mdziko lino omapanga zinthu ngati mene achitira muja kutukwana Profesa Arthur Peter Mutharika. Sitilovomera kumakira kandi department ya nji yaboma kandi kumera kandi kuijenko kandi pata. Sitivomera kuona ma COs amene akhale kumeneko ochokera kuja kumene amamutukwana Profesa Arthur Peter Mutharika. Sitivomera zimerezi. Ine ndi game changer. Twerere nyenye sinimaopa muntu. Nimafuna ndiyankhule chonchi. Ifeyo timamukonda kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika. And we know for sure DPP minus Professor Arthur Peter Mutharika chisankho chadusa pa 16 sitikadapambana. But in that man Mulungu anayikamo kudzodza kukonderedwa kodabwisa. Ineyo mawa uno pempolanga kuchokera ma offices akulu kuchipani ndonena kuti mwayamba kale mpulupuluzana, mwayiwala mavuto a 6 years. Mota anthu ena yamba kale kukuda ndaulani kuti mwasiya kuyankha mafoni, mwasiya kuyankha kale ma message. Biza yayambika sopano yonena kuti ife tonse tikhale zisiru. Biza yayambika sopano yonena kuti sopano muzidya. EPM anakale kuti no nthawi ino siona kuti akakupasani maudindo ngati muli pamenepo ndiyakuti muzidya ndi ananu ndi abale anu ndi azinzanu. Amalawi amene amenya nkhondo yopsa kwambiri pa ground, Amalawi 3.5 million kuyimirira nzika zonse za dziko lino akudzudzika kugona benija. Sitivomera zimenezo. Kamunimvesesa kaya. Chachiwiri, Amalawi ndimafuna ndikusimikizireni chonchi. Maka inu achinyamata lero pofika lero pamene Amalawi tikukumbukira anyamata azikwanja, ife tiyankhule chonchi kuti sitiwasiya wina afune safune. President watu ndi wa democracy, president watu ndi okonda dziko, koma zigawenga izi sitizisiya bwana. Ziulula amene amatuma kuti azitikhapa, ziulula amene amatuma kuti aziopseza dziko lino. Apolisi wonse amene amayang'anira zimenezi atapasidwa zindalama amangidwa ndi tolo zintchito zithe fa anathandizira kuchosa mtendere wa ife Amalawi. Asitikali wonse amene amayang'anira ntchitidwe uwu ndikumadziwa kuti akupanga izi ndi achidapakamisawa ndi achidamulowa ndi timu iyiyo nkumayang'anira anthu tikukhapidwa masesos opsapangapo china chilichonse amene achabwana aonedwemo mwa mtundu wina. Ndimafuna ndiyankhule chonchi, china chilichonse chimene MCP yachita mbuyo ine ndikukhulupirira president sakhala chete. Agwiritsa ntchito malamulo a dziko lino osati mphamvu koma malamulo a dziko lino, as everyone knows kuti our professor ndi professor of law, and agwiritsa ntchito malamulo a dziko lino kuti choonadi ndi chilungamo chikhale pambalambani. Koma ineyo lero audio yangayi ikupita straight kwa akuluakulu a chipani DPP. Tazunzika 6 years, tayendera limodzi 6 years, tamvera kuwawa limodzi. Ena nusumuna goneko ku polisi, ena nusumuna khapidwepo, ena nusumuna opsezedwepo mumadi ya bwinobwino, ndi kumayenda bwinobwino, ndi kumakhala ndi mtendere bwinobwino. Ena feta gonapo mipanga, ena feta gonapo kumanda kuthawa kumuji kuti tikabisale mwina ukusati pesa saganizira kuti tabisala uku. Komabe zonsezo ngakhale timapanga takumanapo ndi zikwanje mipeni kubayidwa aliyense nziko lino kudziwa takapidwa tili ndi mabala tili ndi zilemba. Ndimafuna ndikusimikizireni china chilichonse chimene muzipanga step by step ifeyo tikupanga ndi 4 and kuwonjezera mtima wanu odzikonda umene unalipo 2020 kumasika mbuchi. Mtima umene jamuusiye, mtima ozimva kuti inu ndinu, mtima ozimva kuti muzizidyesa nokha ndi ana anu basi tifamwe afikapo. Musiye khalidwe loyipa limene lichi. Ndikuyankhula izi chifukwa chani? Malawi 5 years
imene tapasidwa tikuyeneleka tipange mbiri yabwino ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Tigwire ntchito molingana ndi masomphenya a Profesa Arthur Peter Mutharika. Tikonde wina aliyense, timupase munthu wina aliyense ulemu, timulemekeze mmene timamulemekeza wina aliyense tili ku opposition. Nditakuchulani nonse amene mwayamba zipongwe zimenezi kuwapangira ngakhale ma assessors, ma activist, anthu azipani, anthu amene avutika ma constituency governor, ma district governor, ena ngakhale a national governing council ayamba kale kudandaula kuti koda bale ma message athu tsopano azingoonedwa osayankhidwa. Mbuyo muja umati ukangolemba message pompopompo yayankhidwa, ukangoyankhula chipompopo zafika pachapanda kuti no tiyambe tsopano kusalidwa mafunso amene wakubwera kuzikoli. Ndimafuna ndikuuze nakuluakulu nonse achipani, musatire khalidwe la president okondedwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ineyo ngati game change, Your Excellency sir, sitivomera kuona anthu ena kunjaku akukuipisirani mbiri, akupanga zinthu momakunamizani, momakuuzani kuti zili bwino zisali bwino, momakuuzani kuti tagwira ntchito asakugwira ntchito, momakuuzani kuti ayi amene mmatiuza aja iya tinakauza tawafikisira mphaso ya imene munatipasira kapena iya itawayika pamene munatiuza asanaikidwe. Your Excellency President of the Republic of Malawi Professor Arthur Peter Mutharika, sitivomera ife kuti muzinamizidwa, sitivomera ya kati mfana kaya ife sitivomera kuti APM athu azitukwanidwa ndi anthu ena chifukaso cha anthu achipani amene atakumamuuza president bodza, amene atakumamuuza president zinthu zosachitika, amene atakumamunamiza president kuti azilemereza okha, aziphazi opondereza ma juniors anu. Sitivomera zimenezi. Kamunimva kaya ife sitifuna tokha tipanganirane ma demonstration. If we are here kukuuzani chilungamo, tiboma limene talitenga tasuzikana kuopsa kuti litengedwe. Mulungu anali pasogolo pathu, andi Mulungu anamukuta APM ndi kuzodza komanso kukonderedwa komanso kumpasa nzeru zakuthwa kuti atakutipulumutsa. Amalawi tadzunzika lero lino enafe kukuyambira pa 17 paja titaphedwa, ena nakuwa chipani mutamangidwa mukukafera kundende, ena akuthekerawo atathawa atapita maiko akunja, profesa watu atayamba kale kuzunzidwa, ena lumutachinthawaso chipani mutachisiya kale mutalowa kuchikangawa kuchi. Ndimafuna ndiyankhule chonchi amayi abambo anyamata ndi asukwana, APM ife tigwirana ntchito. APM sitivomera kuti ayipisidwe. APM sitivomera kuti wina azitita matuvya chauku kuti alemere ndi kumayipisa zina la president. APM sitilola kuti ena akhale ziphazi zopondereza kuti tisakumane ndi president wathu, tisayende naye president wathu, tisamthandize ntchito president wathu, koma achabalawo ndi anawo ndi azizawo. Sitivomera. President Professor Arthur Peter Mutharika ndi president wa wina aliyense, ndi president wa wina aliyense m'Malawi. Nimalize, a president, I wishing you all the best, and may Almighty God akupaseni moyo wa utali wa thanzi odabwisa mmene wakupaseni kale, akupaseni zaka zochuluka kwambiri. And I thank God chifukwa maloto ndi masomphenya amene azitumika osiyana takhala tikuwaona paino now chakwaniritsidwa chimenechi. Your Excellency sir, ife tikuthokoza facha kutombola kwanu, and I promise you as game changer Mutoro that bwana kunjaku sitivomera kunena kuti no ena kuloweni ngati nkhupa, ena azikupanga ni control. We know ino ndi munthu amene sikungapangidwa control, sinu munthu amasewera bwana, koma kuti ena azikunamizani, ena azikupusisani, ena azikuenda ni champion chifukwa kuti inu muli above everyone. Iliyo muli office yaikulu yolilira kuti ife ananu kunja kuno pasipa tizikuthandizani kuti mbiri zabwino za dziko lino ndi chuma ngakhale zochitika zipite pasogolo. Ena azipanga zawo zoononga ndizongokonda mimba yawo, as you said last Saturday, kuti ife sinupanga zoti noti koma tikoze siku la Malawi. Tenga wanga wamaliza, Amalawi tigwirane manja. Ife tigwira ntchito ndi APM, tigwira ntchito ndi gulu lonse la nduna, nima
udindo wonse amene president wathu okondedwa asankhe mwamtendere, mokonda, molungama mtima, mokhulupirika ndi mosatopa. Koma ngati wina apezeke kuti ali patsogolo pathu amene sanamve nawo kupweteka, amenenso mpaka amatukwana president ndi kumapanga support age limit bill, ndi kumapanga support zigawenga za ku Rwanda kuti ziphe bwana, ameneyo kungomona patsogolo ife bwana timpangira matero. May God bless you and God bless Malawi. Game changer. Bye bye. Mudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.